La tormenta tropical Brett se debilitó este miércoles luego de haber causado fuertes vientos y precipitaciones en su paso por el territorio nacional. El fenómeno meteorológico que recorrió el eje costero del país afectó principalmente a los estados orientales de Sucre y Nueva Esparta, en donde decenas de viviendas resultaron dañadas por la caída de árboles y postes del alumbrado público, así como anegaciones en distintos sectores. Por su parte, en el área metropolitana se reportaron fuertes lluvias que desencadenaron en inundación de vías públicas. Hasta el momento no se registran víctimas mortales y continúan las medidas preventivas en varios estados del país con el objetivo de resguardar a la ciudadanía.